da bawb, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch i chi am ymuno ni eto syl hwn. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli ani. Croeso cynnes iawn. Mae fi yw'r wir gwynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chi eisoes yn lân trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union, ni allwch chithau, heb i chi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chi yw'r canghennau. Y mae'r hwn sydd yn aros yno fi, a minnau ynddo ef, yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd dyn yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os eris fy ngeiriau yno chi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe'i rhoddir i chi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, drwy i chi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, yr wyfinau yn eich caru chi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'w llawenydd i fod yn och, ac i'ch llawenydd chi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod dyn yn rhoi ei eini oes dros ei gyfeillion.
Yr ydych chi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr rwy fi yn ei orchymyn i chi. Nid wyf mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ei feistr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chi bob peth a glywais gan fy nhad. Rwy'n siŵr ein bod ni gyd dros gyfnod y cloi mawr wedi gweld eisiau bod yn cwmni ein teuluoedd. Ond nid ein teuluoedd yn unig, ond hefyd ein ffrindiau. I ni gyd wedi gweld eisiau bod yn cwmni'n ffrindiau. Y ma'n ffrindiau'n bwysig i ni wrth gwrs. Mi roedd gan Iesu Grist ffrindiau. Mi roedd ganddo fe elynion hefyd wrth gwrs. Mi roedd rhai yn ei weld e'n fygythiad. Ond i lawer o bobl, roedd Iesu yn creu rhyw chwilfrydedd mawr ynddyn nhw. Gadewch i ni feddwl felly y bore yma, pwy yn union oedd y bobl hyn a oedd yn ffrindiau i Iesu Grist? Fe ddwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi einios dros ei gyfeillion. Yr ydych chi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn yr wyf i'n ei orchymyn i chi. Wi yn credu bod yr adnod hon yn hyfryd. Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, grandwch, sa'n eich ystyried chi'n weision i fi nawr. I chi bellach yn gyfeillion i fi. Ond pwy yw'r cyfeillion yma? Pwy yw'r ffrindiau hyn? Beth oedd gyda nhw gynnig i Iesu Grist? A beth oedd gan Iesu i'w gynnig iddyn nhw? Wel, yn gyntaf, gadewch i ni ystyried pwy oedd y ffrindiau yma oedd gan Iesu. Pwy o'n nhw? Pa fath o bobl o'n nhw? O ble dethon nhw? Beth achosodd iddyn nhw ymateb mor gadarnhaol i alwad Iesu? Rwy'n credu falle bydd ein haws i ni droi'r cwestiwn wyneb i weired.
a gofyn yn lle pwy nad oedd yn ffrindiau Iesu Grist. Nawr, heblaw am ambell i eithriad, roedd y rhan fwyaf o bobl oedd yn ffrindiau Iesu, doedden nhw ddim yn bobl dylanwadol yn y gymdeithas o gwbl. Bobl digon cyffredin o'n nhw. Doedden nhw ddim yn bobl oedd yn nabod bobl dylanwadol chwaith. Mae rhai yn mynnu eich bod chi'n dod mlaen yn y byd heddi oherwydd eich bod chi'n nabod rhyw bobl arbennig, oherwydd bod gyda chi rhyw gysylltiadau rhyw bobl arbennig. Who you know yw hi heddi, medden nhw. Ond oedd rhai'n ffrindiau Iesu yn nabod neb a bydde'n medru cynorthwyo. Doedden nhw ddim yn bobl a chanflin dy statws na'r cysylltiadau i ddylanwadu ar farn y bobl, nac ar effaith y farn honno ar ddigwyddiadau'r dydd. Ond fel ddwedais sydd gynt, mi roedd neu eithriadau. Mi roedd ambell un o'r high society y ddath at Iesu. Fe ddath y milw Rhufeinig ato, oherwydd bod ei was wedi barlysu a phoen. Ac ar achlysur arall, fe ddath Jairus, arweinydd y synagog ato, oherwydd bod ei ferch fach yn marw. Fe ddath Joseph o Arimathea, aelod o'r Sanhedrin pwerus, mae'n ymddangos fel ei fod e'n ffrind i Iesu yn diwedd. Ei fod e wedi aros yn y cysgodion, ond fe rhoddodd fi fedd ei hun Iesu mwyn rhoi claddedigaeth deilwng iddo fe. A beth am Joanna? Fe ddath hithau hefyd yn un o ffrindiau Iesu. Ac felly mi roedd neu eithriadau. Ond ar y cyfan, nid bobl dylanwadol Palestina oedd ffrindiau Iesu Grist. Ac i ni'n gwybod hefyd nad pobl cyfoethog oedd ei ffrindiau fe. Pobl oedd yn perthyn i'r dosbarth gweithiol o'n nhw. Pobl diamhongar. A phan bod arweinydd cyfoethog yn dod at Iesu a chanfodd ddiddordeb i ddod yn disgybl iddo fe, fe ddwedodd Iesu wrtho fe'n straight bod rhaid iddo fe rhoi eiddo i'r tlodion yn gyntaf. Fe ellir dweud hefyd nad oedd ffrindiau Iesu yn bobl grefyddol iawn. Hynny yw, doedden nhw ddim ymhlith y criw o bobl oedd yn sticlers am gadw'r gyfraith a chadw defodau a seremoniau. Lleigwyr oedd ei ffrindiau. Doedd dim yr un offeiriad yn eu plith nhw. Ac yn wir, fe gofiwch bod Iesu wedi cael ei feirniadu'n hallt am iddo dorri cyfraith y saboth. A fe petai hynny ddim yn ddigon, fe gafodd Iesu feirniadu hefyd, oherwydd yr oedd fel petai yn mwynhau cwmni pechaduried. Yn cymdeithasu ar union bobl yr oedd y gymdeithas grefyddol wedi diarddel. Ond i fe nôl at ein cwestiwn gwreiddiol ni, pwy oedd ffrindiau Iesu? Fe allwn ni ryw gytuno felly i bod nhw'n gymysgfa rhyfedd o bobl o bob oed. O'n nhw'n dod o bob cefndir, o'n nhw'n fechgyn ac yn ferched, oedd rhai yn agos iawn ato fe, ac yn ei ddilyn yn agos, ac eraill yn ei ddilyn o bell. Ond yr hyn sy'n bwysig am ffrindiau Iesu, oedd nad pobl oedd yn cynrychioli'r sefydliad o'n nhw. Pobl y tu allan i'r hyn oedd yn cael ei ystyried yn sefydliad crefyddol oedd ei gyfeillio ne. Yr ail gwestiwn ni am ei ystyried yw hyn. Beth oedd gyda nhw ffrindiau Iesu i gynnig iddo fe? Beth oedd nhw i gynnig iddo fe? Mae'n amlwg nad o'n nhw mewn sefyllfa i gynnig arian iddo fe. Doedd gyda nhw ddim cyfoeth. Doedden nhw ddim chwaith yn y sefyllfa i gynnig grym gwleidyddol iddo fe, na chwaith unrhyw dylanwad yn y gymdeithas. Fe allan ni ddweud bod ei ffrindiau fe mewn ffordd i allu cynnig cyngor iddo fe falle, ond does gyda ni ddim un cofno bod Iesu wedi troi at ei ffrindiau am gyngor. Yn wir, pan gynigiwyd cyngor ganddynt iddo fe, gwrthod i cyngor nath Iesu bob tro. Felly, ar yr wyneb, mae'n ymddangos bod y berthynas rhwng Iesu a'i ffrindiau yn un ochrog iawn. Doedd gyda nhw fawr o ddim i gynnig iddo fe. Ond mi roedd gyda nhw rhywbeth i gynnig mewn gwirionedd yn doedd. Hynny yw, mi ro'n nhw'n gallu cynnig i hunain iddo fe. O'n nhw'n gallu cynnig i cariad pa mor amherffaith oedd hynny. O'n nhw'n gallu cynnig i teyrngarwch i fod yn wan ar adegau.
Ond yn gallu cynnig cwmni nad oedd e wastad yn bytu'r lle pan maen nhw eu hangen ni. Mae'n siŵr eich bod chi fel finne wedi cael y profiad o weld rhywun o bryd i'w gilydd, rhywun sy'n byw ar yr un stryd â ni, rhywun sy'n sefyll y dyfas i'r ysgol bob prynawn yr un pryd â chi. A'r unig beth ych chi'n dueddol o wneud yw gwenu ar eich gilydd. Ac yma eich cyfeillgarwch a'r person hwnnw yn gallu bod yn llac iawn. Ac eto, os oes yna ofid neu bryder wedi dod i'ch ran chi, mae'r person hwnnw neu honno o glywed am eich gofid yn gwneud pwynt o ddod ato chi. Ac yn dweud rhywbeth neis wrthoch chi, neu yn cynnig cymorth i chi, neu jyst yn ysgwyd llaw â chi, pe bai ni'n gallu ysgwyd llaw a'n gilydd. Ac chi'n cael bach o sioc. Achos dim ond gwenu at eich gilydd i chi wedi gwneud bob tro cyn hynny. A falle mai dim ond gwenu at eich gilydd y byddwch chi'n gwneud o hyn ymlaen hefyd. Ond mae'r berthynas rhyngwch a'r person hwnnw wedi newid. A falle bod yr hyn a ddwedwyd wrthych gan y person hwnnw neu'r ysgydwad llaw hwnnw wedi mynd yn angof iddo fe neu hi gyda threigl amser. Ond i chi'n cofio, mae'r profiad yn aros gyda ni. I ni'n cofio pethau bach fel na am bobl yn ni. A ddylen ni fyth roi pris bach ar rym cyfeillgarwch. Mae'n rhodd sydd yn gallu gwneud gwahaniaeth. Falle nad yw ein ffrindiau yn medru rhoi cyfoeth i ni, neu statws, neu hyd yn oed gyngor da ar adegau. Ond mae gweinidogaeth i presenoldeb yn gallu bod yn fwy o fendith na dim byd arall, ac yn gallu bod yn un o'r rhoddion mwyaf bywyd. Falle nad oedd gan gyfeillion Iesu lot i gynnig iddo fe, ond o'n nhw'n gallu cynnig i hunain yn dod nhw. A phan bu farw Iesu, roedd Ioan a Mair yno. Ar fore'r trydydd dydd roedd ei ffrindiau yno. Yn ei dryswch ac yn ei siom, yn ei ofn ac yn ei gorfoledd. Yr unig beth oedd ganddi i'w gynnig i Iesu oedd ei hunain, ei cyfeillgarwch. Nad oedd wastad yn berffaith o bell ffordd, ond nhw'n gallu cynnig ei cyfeillgarwch. A dyna ni'n dod at ein trydydd cwestiwn sef, beth welodd y disgyblion yn Iesu? Be welon nhw ynddo fe? Hynny yw, doedd Iesu ddim wedi addo i cefnogi na'i noddi. Fe driodd Iago ac Ioan hynny, ond ddaeth dim ohono fe. Doedd Iesu ddim wedi addo bydden nhw'n llwyddo, wedi'r cwbl, pan bu Pedr yn ddigon anoeth i atgoffa Iesu i bod nhw wedi gadael popeth i'w ddilyn a gofyn drachefn nawte, medde Pedr, beth sy'n hwn i fi? Croes, medde Iesu, yn ddiflewyn ar dafod. Croes, dyna beth sy'n hwn i ti. Beth felly welodd y disgyblion yn Iesu? Wedi'r cwbl fe ddwedodd Iesu wrthyn nhw, wy'n eich anfon chi mas fel defed i blith bleiddied. Beth welon nhw yn Iesu fethu? Wel, mae'r ateb yn syml. Ystyr i fywyd, a'r rheswm i fyw. Dyna beth welodd y disgyblion yn Iesu. Tydi sy'n heiddi'r clod ddihalog un. Mae ystyr bywyd yno ti dy hun. Parhau bysgota hyd ddiwedd i dyddiau, bydde hanes Pedr ac Andreas, Iago ac Ioan, oni bai bod Iesu wedi camu mewn ac wedi galw nhw i fod yn bysgotwyr dynion. Parhau fyw bywyd diflas fydde Sacheus, yn cyfri arian ac yn byw yn hen ŵr unig a diflas, neu falle bydde fe'n stec lan o goeden sicr myrwydden o hyd. Oni bai bod Iesu wedi dweud i fod yn dod i'w gartref heno. Yn un o'i lyfrau mae Leslie Weatherhead yn awgrymu bod yr Efengil yn gallu grynhoi i un frawddeg. Mae'n ysgrifennu, mae rhai yn gweld Cristnogaeth fel rhywbeth cymleth iawn medde fe. Mae cymaint o sectau a chymaint o gredoau a safbwyntiau diwynyddol, ond credwch fi medde fe. Rwy'n credu o ddifri bod Cristnogaeth yn cael ei grynhoi 6 gair, neu ar ein hachos ni yn y Gymraeg mae chydig bach yn hirach. A dyma ni, mae Iesu yn cynnig ei gyfeillgarwch i ni. Mae Crist yn cynnig ei gyfeillgarwch i ni.
A gai orffen gyda geiriau Leslie Newbegin, a dwi ddim wedi cyfreithu'r rhain, rhag I fi golli'r ergyd. Christ wants to offer that same friendship to you. As you participate in the life of this church and the life of Jesus Christ, He wants to say to you, you are no longer my servant, you are now my friend. Nid ydych bellach yn weision I mi, yr wyf yn eich galw chi yn gyfeillion. Amen. Gweddiwn, arglwydd, diolch I ti am y cyfeillion a rhoddais di ni, ac am bob perthynas o gariad ac ymddiriedeth sydd rhyngom. Diolchwn am y rhai sy'n gwybod y gorau a'r gweithaf amdanom, ac yn ein caru trwy'r cyfan. Diolchwn am y rhai sydd bob amser yn barod I rannu â ni eu cydymdeimlad a'u cefnogaeth. Diolchwn am y rhai y medrwm chwerthin ac wylo yn eu cwmni. Diolchwn am y rhai sydd I ni yn gyfryngau dy gyfeillgarwch dwyfol dy hun. O Iesu, ffrind y di gyfaill, gynorthwywyr y tlawd, feddyg y cleifion, a fi ost byw I gerdded oddi amgylch gan wneud aioni. Cynorthwyo ni I ganlyn yn ôl dy droed. Gwna ni'n gryf I wneud yr hyn sy'n iawn, I fod yn dirion tuag at y gwan, ac yn garedig I bawb sydd mewn gofid a hiraeth, fel y byddom yn debyg I ti, ein hathro a'n cyfaill. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein hoedfa heddi. Gobeithio gewn ni'ch cwmni chi eto dydd Sul nesaf, pob bendith a dwyoni i chi gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.